Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa afiatil abdan wa sifaiha wa nuril absar wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dumateng Bapak Kepala Desa Baren Pak Kasyanto yang kami hormati, kepada Bapak-bapak Modin se-Desa Baren, Pak Kepala Dusun yang kami hormati, pada seluruh yang hadir dari Ketua Majelis Taklim Musliman, Patayan, PKK yang kami hormati, dan seluruh teman-teman penyuluh agama Islam Kecamatan Baren yang kami hormati. Dalam kesempatan ini penyampaian materi ini mangke yang dimaksud adalah sebuah informasi yang disertai doa. Jadi sebuah informasi yang disertai doa dalam arti muga-muga bisa cocok ngoten maksudnya. Jadi saking kita yang membawa informasi, panjenengan kan menerima informasi, oh tiba ikhlas, ngoten yang dimaksud materi ini mangke ngoten. Makanya ini mangke materi disertai dengan doa. Adapun mangke bila ternyata masih wonten materi dari kita, oh enek sing guru cocok dibae kalih kebiasaan yang jenengan lakukan, atau sebaliknya temuan kami terhadap masyarakat ada beberapa hal misalnya sing guru cocok. Nah, wonten kesempatan ngeten iki tujuannya kepengin sinkronisasi, maksudnya ben cocok. Itu saja jadi materi yang seperti itu. Jadi bayangan kita boten usah terlalu ekstrim. Apa sing dimaknani dalam pelatihan ini, akhirnya angan-angan kita muluk-muluk padha gak cara kuwinginane karo sing iki engko, utawa piye sesajane, utawa apa sing karepe, boten usah, boten iku. Karena pelaksanaan ini dipun laksanakan hanya berdasar kepada kita ingin sebuah sinkronisasi, karena seluruh apapun yang dilaksanakan oleh desa atau warga desa atau kita semua, khususnya pada babakan napa niku ngeramuti mayit atau pemulasaran jenazah, ini semuanya sudah tepat. Artinya kebiasaan sing pun kita lakukan itu wis ra enek sing oleh nyawa maneh. Jadi di dusun mana dari 8 dusun kita yang kita punya di desa ini sudah, artinya ya itulah yang sudah kita laksanakan. Yang perlu mengawal di dalam sebuah pandangan kita panjenengan sedaya melihat judul sing jenenge pelatihan. Jadi mangke enggak kok harus sitok-sitok meraktekne mboten. Mriki mumpun sing biasa nglakonaken wonten. Mungkin kesane Pak Mudin mawon sing nyekel punika wae didelok ngoten nggih. Dadi penak. Mungkin barangkali mangke ada masukan sing saking kula, lek nyekel kuping ngeten mawon Pak Mudin misalnya ngoten. Atau tiba-tiba Pak Mudin ini, aku kok malah ora. Dadi saking kula berarti sing ngeten kekurangan ngoten maksudnya niki mangke taksate paham nggih, ngoten nggih. Jadi sinkronisasi. Yang mendasari adalah bahwa ngeramuti jenazah atau pemulasaran jenazah ini kewajiban kita secara bersama-sama. Kalau bahasa kita kifayah jadi artinya fardu sing kifayah, yaitu kewajibannya kelompok sebuah masyarakat dinti tembikan kejadian, berarti sekelompok masyarakat tembiku kedahan sing melaksanakan ngoten maksudnya. Pun sampai yang belas buatan sebelum tangan ini,
Nah disitulah pentingnya maka kalaupun masyarakat sedaya ngeten niku kita panjenengan sedaya putra maupun putri nipun kebosane luwih gampange ngeten nggih. Entah penake ngeten. Endi-endi lan kapan-kapan enten dulur kanca kita ingkang ninggal mesti enten sing nangani. Artinya secara kewajiban kifayah wau insyaallah pun saged mengguguraken kanca liyane. Itu sing perlu dipandang bahwa ini adalah sebuah kewajiban bersama atau kifayah. Nah untuk menangani itulah bahwa makanya pemerintah desa ini sebagai pemegang kebijakan pasti karena melihat penduduk atau warga ini kadang teng sawah, kadang teng pasar, kadang teng kantor dan nilai ora ditele sing jenenge Pak Mudin. Artinya mesti ada seseorang yang memang ditunjuk sebagai petugas. Tetapi sebenarnya ketika di tengah-tengah masyarakat kita sedaya pun padha isone Pak Mudin sebenarnya ya hanya sebagai seorang petugas yang memang punya kewajiban mengawal gitu. Bahkan tembriku hanya sebagai petugas yang memang benar-benar hanya bisa menjadi pemandunya mawon. Tidak harus mesti Pak Mudin sing kudu nangani. Tapi karena Pak Mudin sudah ditunjuk sebagai petugas, maka diharapkan saben-saben enten warga yang meninggal Pak Mudin rawuh meskipun tentang mriku mangke hanya sebagai pemandunya, pemandu, pengarah atau tutor ataupun pelaksanaan saged warga. Karena pelaksanaan ikilah sajane sing perlu kita sinkronkan. Oh, niku sing pertama Bapak kata ternyata iki kewajiban bersama. Jadi diharapkan pun sampai segini kewajiban bersama nggak enek sing belum nangani terus. Setelah itu masih terkadang memang kita niku nemoni tengah-tengah masyarakat sing sakjane umpama ora usah dilakoni ngono malah bener ngoten iki. Tapi kena apa kok sing dilakoni? Apa itu salah? Ya ora. Ngeten. Makanya inilah apa sing termasuk niku wau monggo kita buka. Wonten pemisahan anjene. Dados sing paling penting ramuti jenazah niku enten ngedusi, gitu, pemandikan. Terus urusan malih mantun memandikan enten ngafani, kan ngoten to? Atau ngulesi, gitu. Wis mari rapat ngoten terus enten nyolati, kan ngoten. Nah, mantun nyolati terus ngeterne ngubur. Jadi urutan ini sebenarnya namun kepingin kita dari memandikan, dari ngafani, nyolati, ngubur. Yang perlu kita sesuaikan sebenarnya adalah hanya pada ternyata semua itu perlu adab. Mengatakan dong, mengatakan lagi perlu adab. Apa sih adab nih? Toto krono. Jadi sopan santun. Oh, jadi nangani jenazah niku tetep kudu gawe adabiah. Sajane iki namanya gini. Lah mangke ben kondisi niku wau apa ngedusi, apa ngafani, apa nyolati, ngubur. Lah adabe pripun? Namung iku saja. Terus karena ternyata semua ada biak, kenapa sih kok ada adab-adaban? Nah ini, ternyata kembali kepada bahwa benar-benar yang namanya manusia itu adalah makhluk yang paling mulia. Sampai mati pun tetap kudu dimuliakan, nggak tahu maksudnya. Jadi betul karena makhluk ini, kayak kucing. Titik mati sakit mas batang dibuang gak perlu ada buat apa saja pun kita tetap perlu adab
maksudnya. Jadi karena mulyane manusia mongko mulai lahir urip bebrayan sampai meninggal pun tetap dilakukan dengan sebuah kemuliaan kudu ono adabe. On karena saking kepingin santun banget ngeten maksudnya. Kepingin santun banget sehingga lek ngawali sing jenenge atus utawa ngedusi iku yo bener-bener kudu santun, termasuk mau mendijuplik beberapa hal kali guyonan kali Pak Lurah. Termasuk lek mayite wedo sapa sajane sing bener sing ngedusi ngoten nggih. Lek mayite lanang sapa sing bener sing ngedusi niku ngoten sajane nggih adab niku wau gitu. Adabe sing pas kersane nopo bahwa jangan sampai atau jangan pernah kita punya pandangan bahwa seorang meninggal dunia ketika wae dalam meletakkan sebuah tempat mandi dikira tontonan belum sampai lah ini kan mungkin ada wong mati mulai dileboni teng rombongan di tempatnya sing ditentukan kanggo atus kebutuhan oleh delok opo sing delok ngoten ya. Jadi tiang meninggal khususnya pada posisi atus niku nggih pun sampai dimaknani sebagai barang tontonan. Lho, iki termasuk adabe ngoten. Dadi gak usah kok pengen delok sampai satir sing kanggo buku itu iya nyapu mboten usah. Jadi sudahlah semua yang jelas ternyata wonten tata krama ini. Dari tata krama pemisahan khusus diawali saking ngedusi niku memang bener. Tapi unsur yang paling tepat niku sapa sing ngedusi? Inggih menika muhrimnya. Muhrimnya itu ya iso suami, istri, anak, gitu, kerabat nasab, muhrim. Nah, diupayakan niku sehingga tata kramane malih wis malih lek wedok sing meninggal sing ramuti khususnya mulai ngedusi nggih tiyang istri. Lek jalan nih tiang jalan niku tata krama. Ternyata tata krama niku dimaksudkan agar supaya boten menimbulkan ghibah. Sing arane dadi ghibah niku istilahnya menggunjing atau kuncingan untuk apa ya dengaran sepokoknya ngabrak ngoten nggih. Saniki coba upama mawon sing mati wedok terus sing ngedusi lanang. Karena beda gitu, bahkan bukan muhrim bisa jadi mungkin lek temu jodoh mari ngedusi maksudnya gitu. Lho niku sono-sono rek tak kandhani tapi aja ngomong-ngomong sapa-sapa ya masyaallah. Iku waktu aku mampu inilah yang dimungkinkan untuk sebisa mungkin dihindari maksudnya. Jadi biar enggak menimbulkan ghibah. Siji ngomong tentang kanca nih, ini cukup awake dhewe ya. Dadi aja ngomong cukup kok loro ae. Iku ngomong kalau disuruh aku tibake bentuke miring. Misalnya terus kita kan gila kan mengartikan dari aku dikandani tapi ini cukup pak dewa loro ya. Akhirnya sajane sing jenenge rahasia itu sudah tidak ada lagi karena dari orang yang satu kepada yang satunya sajane kabeh dipuji loh. Kok aja ngomong sapa-sapa cukup awake dhewe tok. Engko sipaya men ngono. Aja ngomong ya cukup awake dhewe tok. Dari wong siji cukup awake dhewe tok ketemu wong 5 dadi wong 10 sehingga sajane akhirnya boten enten rahasia padahal menutupi aib gitu niku penting sebagai tata krama. Kenapa harus dikembalikan kepada muhrimnya saja? Kalau muhrim paling tidak secara psikologis gitu, secara psikologis ya harus menerima apa adanya. Insya Allah boten sampai ngobrol atau ngumbar segala macam niku tata krama. Dadi intine kene apa kok dipisah. Lek wedok ya wis wedok lah sing ngedusi, lanang ya lanang ae lah sing ngedusi.
atau kenapa kok muhrimnya sebenarnya jagane niku lho mboten terjadi kasakusuk utawa kucingan karena saking mulyane menungso tetap harus ditutupi. Dan ngoten-ngoten gimana Pak Mudin kebetulan kena nopo sing jenenge Pak Mudin kok lanang kan enten nggih tiyang wedok sing gelem dadi pun dinangan. Tapi karena imam mawon, jadi lanang mawon. Tetapi pada kondisi tersebut bahniku sing manti wedok utawa daler lek Pak Mudin sebagai petugas yang ditunjuk di dalam rangka memandu atau mengarahkan mboten napa Pak Mudin itu tiyang ingkang sudah teruji dadi mudin baik mental, fisik maupun psikologisnya. Kebetulan kalau kita kalau masuk bola-bola Pak Mudin ini kuat sedaya kok gitu. Sing paling kuat iki lho maksudnya, dadi mboten gampang-gampang ngoceh. Kalau Mudin sing ngocehan ngoten. Aku mau mari metu sini kurang masalah. Enten kira-kira. Ya mudah-mudahan mboten insyaallah Mudin bareng ini Mudin ingkang sampun kuat-kuat lan mboten gampang-gampang niku nggih ngecek niki Bapak kan hal-hal yang perlu ditutupi di dalam sesuatu yang memang harus ditutupi. Jadi urutannya muhrim niku wau dimasukkan mek kersane terhindar saking sing jenenge ibadah krana saking mulyane manungsa aibe kaya kemawon kedah tetep ditutupi. Mantun ngoten mantun memandikan terus mengafani persis yang sudah dilaksanakan di desa Bareng di dusun Punti mawon sami gitu. Artinya sedaya pelaksanaan pengafanan jenazah di Bareng ya itulah adanya, artinya sudah bisa dilaksanakan yang seperti itu. Dan kebetulan sampai selama ini insya Allah pun boten enten sing kesulitan karena memang kebetulan selalu wonten mudine ngoten nggih. Padahal iki mangke sing harapaken masya pas gaene Pak Mudin ngoten nggih. Kanca liya nggih padha iso. Kan tentang kafan memang ya diutamakan tetap mawon. Semodern apapun zaman iki ngoten nggih. Lha iso nggih tetep kaine niku mawon ngoten nggih. Jadi gak usah ngikuti modeling segala macam niku mau. Jadi mayit niku sebuah kondisi yang harus dimuliakan, harus dihormati dengan filosofi kesucian. Jadi makna kesucian itulah maka segala sesuatunya ditampilkan dengan simbol-simbol filsafatnya termasuk warna bungkusnya wonten kaya sing kula maksud tengah repau temuan-temuan sing teng masyarakat sakjane pomo gak dilakoni yo oleh tapi pomo dilakoni apa dilarang gak usah dilarang termasuk ngene iki. Dan biyen niku kan mati lek pun dianu belen dhuwur teng isor enten damar ublik gitu kan ublik oleh biyen niku ublik niku isine minyak lho gitu minyak gas tapi nang sumbune. Nah itu ternyata biyen niku enten kejadian damare ublik gitu Melayu kucing serangga ketiban ngguling utah kobongan. Terus untuk modern maneh diganti lilin kan kita lilin tetap sebagai penyinaran lilin. Umpama tendang kucing bes langsung mati ya nggak sampai ini minyaknya ngobongi. Modern maneh dikei lampu listrik dong pada saat ini ngeten padang. Itu hal-hal yang biasa masih kita lakukan. Apa dilarang? Gak usah dilarang. Itu bener. Artinya nopo? Itu adalah sebuah filosofi, Pak. Artinya bahwa perjalanan manusia ini tetap perlu penerangan. Meskipun pada dasarnya adanya sing gawe terangi ya ngamal ilmune waktu masih ber. Napa niku prestasi tenggane waktu urip. Tapi karena itu filosofi kepingine si keluarga ini dongane muga-muga perjalanannya dulurku iki diparingi padang dalane
hati-hati mawon lek dene damar niku wae lek jaman sakniki pun sah banten damel ubrit jagane kadang kala kucing itu ayu santal terus kutah kok kobong nanti ditoto sing saya mau kata saja nih hal-hal ngoten niku tapi semua bermakna filosofi artinya tetap dulu ini tetap kepingin dongane dalan padang dalan padang dalane jembar kubure kan ngoten lho bahasane ya diterima ngamal ilmune diampuni sedaya keluputane kan ngoten sampai ana filsafat maneh lewat pengiring niku durung Pak bisa sebar lidik campur beras lidik cerah nggih mboten napa niku nggih filosofi masalahnya jadi setelah manusia itu berkarya sedemikian rupa tanda gawe nyambut segala macam punya apapun ya. Ternyata begitu mati niku ya wis santri pun gak enek sing digo mung bergodang enek kira-kira sing disebabke waktu ngikuti niku gelangsingan telepon ternyata mboten wonten tetep yo emberan iki nah dibaca jadi saking niku wau ngedusi ngafani saking kondisi kita semua melihat artinya sebagai bekas penyuluh ini selama ini memang sudah ngamati tetapi kepingin nyingkrono mawon pedomannya kita sudah sama bahwa mulia dulur menungso mulya tetap semuanya harus pakai adab metusi ngono jadi harus sing alus pomomosoki sing lemah lembut demeh kanca wis makin ini rambutnya pailangan tak popote boten perlu jadi ya semua lemah lembut jadi adabe itu sing apa terus nyolanti mayat ngoten jadi kroniku sebagai sebuah kewajiban yang bersama niku wau wong wedok wong lanang padha mawon padha oleh nyolati salat dhewean niku yo oleh luwih nek iso disolati tiyang kata kok terjadi tiyang kata ya tetep imame sing lanang sing ning ngarep wedoke sing mburi utawa lanange wedok kepengin nyolati dhewe iki mboten apa jadi itu kegiatan-kegiatan di dalam rangka mengawal kita memuliakan saudara kita atau sesama manusia di dalam perjalanan menuju proses-proses mengawal sampai ke kuburan. Di dalam mengiringi akhirnya kita setelah mensolati di Bodano boten usah dilarang misalnya enten tiang mati wis digotong terus wonten wong slundukan ngoten niku biasa lek enten ta blusu boten napa iku nggih sebuah napa niku mendem jero niku dhuwur maksudnya anak putu niku nggih kepengin terus menghormati ngeten niku sampai nikine teng dhuwur awake dhewe tetep sing bagian mawon ndongane dadi ya ora nek kleru nih terus budal yang paling penting waktu ngiring nih budal tetap balik maneh piye adabe yang penting hikmat mawon waktu perjalanan ngiring ya sing hikmat supaya suasana itu bisa pada hikmat memang harus dikai panduan lek ngiringi mayit maca iki ae misalnya kalimat thayyibah la ilaha illallah sampai teko kuburan niku maksudnya mek supaya adabiah iki iso hikmat umpama gak maca kuwi nggih sing penting ora ngiringne jenazah niku aja ura-uraan iki lho sing paling penting kok ngeterne wong mati kelingan cerita waktu uripe karo dawuh wonten cekakaan gitu boten perlu. Jadi inilah teman kita, saudara kita yang sudah meninggal, kita akan antarkan sampai ke tempat pemakaman, maka kita harus khidmat apapun cerita alkisah waktu hidupnya, bahkan bersama saya tahu persis di saya kaya apapun, jadi kita tetap harus punya adab. Jadi tong perjalanan itu yang paling penting hikmat mawon, boten perlu enten sing cekakan, orang apa maneh ngobrol ya si gulung tenan brengsek piye
waktu uripe dan sebagainya boleh iso nang patokane tau isi arek mboten perlu. Nah itulah ada ternyata yang paling penting. Sama begitu pun sampai ke pemakaman tetap di sana harus ada adabnya. Rangkaian seluruh perjalanan pemasaran mayat atau ngeramti mayat mulai noto omah, noto tempat ngusi sampai mengawani nyok sampai ngeter nih sampai ngubur nih. Yang paling penting namun niku adanya adabiah maksudnya bukan azab dalam arti adabiah utawa tata krama sopan santun niku dok. Dan kebetulan sepanjang kita melihat seluruh elemen yang ada di Desa Bareng khususnya ketika dari kami penyuluh itu mengamati hasilnya positif, artinya tidak ada sesuatu yang memang terjadi suatu pelanggaran atau kesalahan yang sangat fatal sehingga menimbulkan sebuah masalah dalam merawat mayat. Alhamdulillah pun boten wonten. Bapak Ibu sekalian yang kawula hormati, seperti yang boleh sampaikan tadi bahwa pertemuan kita hari ini kita adanya penyampaian informasi dan sinkronisasi sehingga mangkit inti pelajaran terakhir, kegiatan terakhir kita ingin mencoba menampilkan nomor yang jenenge meraktekne kafan ya mulesi ya, padahal niki wau lek pomo judule pemulasaran jenazah niku sajane rangkaiane niku wau lho ngetusi gitu terus apa ngafani nyolati ngeterne niku satu rangkaian tapi paling tidak info niki wau kesimpulannya ternyata adanya sebuah kewajiban yang disebut dan ternyata di dalam menanganinya kita tetap harus pakai adabiah untuk membedakan antara manusia dengan makhluk yang lain itu karena sebuah kemuliaan yang namanya manusia sebagai makhluk yang paling mulia ini kemauan yang paling penting. Dan mudah-mudahan siapapun kita sedoyo baik sebelum atau setelah ini maupun sesudah ternyata napa niku jenenge ngeramu jenazah niku titik beratnya hanya pada keadilan atau tata krama kita namanya niku, sehingga itulah kalau itu sudah bisa terrealisasi bagi kita semuanya dan memang itu sebagai kewajiban bersama kita atau kewajiban secara kelompok buat kita, maka siapapun dan dimanapun tempat kita pastilah insya Allah tetap ada yang melaksanakan. Itu saja. Bapak Ibu sekalian yang kami hormati, tidak ada sesuatu yang perlu kita lapan itu panjang lebarkan, tetapi dari sebuah pengakuan Mbak Lili tadi artinya apa? Elemen kita di masyarakat baik perempuan, laki-laki ternyata semuanya sudah punya keterampilan atau sudah terampil di dalam menangani niku, dan itulah artinya nanti kayak Mbak Lili yang di Banjarsari pastilah ketika menangani beberapa temannya pasti mengikuti sehingga dari tembriku pasti mungkin saged sami karena tentu ini sing bapak sami Pak Mudin tembriku baik istri maupun perempuan ketika ada orang meninggal juga sudah hadir untuk bisa memandu. Kalau memang dari perempuan pun terampil Pak Mudine langsung dimanfaatkan mawon termasuk sholat jenazah nonton tidak harus selalu Pak Mudin sing dadi imam kan nonton nggih kewajiban bersama siapa dipandang iso anak isami mawon sehingga nanti biar Pak Mudin itu nggak terlalu kepotokan teman-teman saya mau ada ngetusi terus tabel dan lain sebagainya itu mau enak nang kono karek ngenteni tok aku sih perlu itu dan lain sebagainya. Satu ada 3, kalaupun lebih dari 3 boleh 5
Nggih, minimal 3. Nggih dong? Nggih. Nggih di sini. Oh, anu. Mejanya kurang satu lagi tak? Buat apa? Nggih, monggo. Karena bunyi ini sudah biasa gitu. Nggih. Ini jalan. Nanti kalau perempuan itu tinggal anu Bu, tinggal nambahin apa? Kerudungnya, terus bajunya, gitu. Terus apa macam ya? Gitu. Dicalok apa ini? Dicalok. Coba. Sebentar, ini kakak laki-laki banyak laki-laki tak? Nggih. Boleh sekedar kalau laki-laki biar Pak Salim aja. Insya Allah niki jamarin untuk tahap awal, niki kula awali. Untuk tahap awal kita persiapan yaitu tali 1, 2, 3. Niki minimal nggih. Setelah niku dasar niku yang paling bawah. Ini bebas minimal 3 lapis. Artinya kalau memang kainnya itu banyak sampai pakai 2, 3 monggo sakit nggih. Setelah niku baru kita lanjutkan dengan pemasangan niki namanya sarung. Bahasa Jawane niku sarung. Niki peletakan niki kita harus mengira-kirakan orangnya. Kira-kira pas bokongnya itu sak piro. Nyanda nggih. Kula gambarkan niki semisal pas bokongnya mriki. Niki kin sarung buat angsep ndek pinggir mriki, masalahnya mungkin nak namine mboten sarung. Nggih sami mawon nggih. Enten nggih. Dadi ten dhuwure bokong enten kudune nggih. Setelah niki baru ada dua klambi. Ini kalau ini apa jenenge wong lanang niki jenenge mboten awet. Niki lah niki Pak sampean dudono ini dhisik. Mohon maaf. Niki namanya gamis atau klambi. Lah urusan pemotongan nyuwun sewu, ini ada beberapa model dari masyarakat desa yang modelnya ada yang model itu dipotong, ada yang cuma dibolongin tok. Ini terserah, yang penting intinya kepala itu bisa masuk, ojo sampai kecilin nyandak nggih. Yang kedua, setelah kita bolongi seperti ini, kita harus mengepaskan. Paham mengepaskan nggih? Ngepasno. Mengepaskan ning nggone kepalane. Iki bokong kira-kira ndase ndas nggih. Sirah atau kepala wis. Pas kudu mriki. Masalahe napa kok kudu dipaskan dengan kepala? Kersane mangke ketika mayat itu diletakkan teng mriki niku mboten ngantek usek-usek karo kaine. Ya ndak nggih. Setelah niki baru ada yang namanya napa jenenge? Lah laki-laki niku namanya serban. Nah, masalah serban niki diletakkan belakang nggih monggo. Mungkin dari Pak Mudin ada tambahan untuk tahap awal niki. Sampun nggih. Nah, baru niki persiapan serban. Serbane nah, nyuwun sewu, urusan serban niki jalan apa setri? Nah, urusan serban nyuwun sewu niki nggih, kita tidak mempermasalahkan. Masalahnya apa? Tergantung adat.
Ada yang modelnya serban cuma gini, ngeten tok nggih. Artinya buka tangan ngeten. Betul mempermasalahkan. Yang intinya itu serban. Kalau pada waktu hidup kita tahu orang pakai serban, ada yang memakai lincip, ada yang memakai kotak, kan ngoten tok toh. Itu tidak masalah. Masalahnya lagi jadi makin tergantung adat jenengan kotak ya monggo, jenengan lincip ya monggo. Dil saged nggih? Nah, baru yen sewu kula nderek jenengan niki wau sing jenengan lincipno ya, jenengan barekno lincipno malih. Nah, niki berarti adate ten nggone Pak Pak Nardi niku lincip, tapi ten nggone Banjaragung niku biasa. Sambut setelah niku baru kita masukkan orang matinya. Oh ya jenazah. Nyun sewu nggih. Niki beda lho, tapi aslinya niki lanang. Aslinya niki lanang lho. Kalau cekel lho niki lho. Niki aslinya lanang. Yes. Aslinya lanang. Nah, sebelum niki sakjane wau nggih enten model napa pengedusan. Jadi ketika kita akan mau meletakkan ke sini, itu masalah air harus betul-betul bersih. Kasaran ngomong kudu tuntas. Lah sakwise tuntas tujuan apa? Tujuannya supaya niki niku mboten basah. Yang kedua yang patut diperhatikan adalah masalah kotoran. Ketika uang itu membersihkan dalam rangka nopo pembersihan kotoran itu tidak sampai di pelurut, sampai di pelurut bahkan diuwek-uwek enten. Niku kebanyakan ketika nanti digotong keluar kotoran. Niku kata. Jadi harus betul-betul keluarga kudune gelem gak gelem teko. Mboten nglaksanakan niku justru malah nek aku nggone main. Jadi perhatikan niku. Kudu bersih, manut bersih, baru niku kotoran sebelumnya kudu bersih. Setelah niki peletakan niki harusnya model nyuwun sewu enten kain telesan nggih. Nah, niki diperhatikan malah kain telesan. Nah, niki bahasanya kain telesan yaitu kain sing ditutupi setelah dimandikan sakwise adus biasanya jarik. Cara meletakkan jarik niki nggih mboten ngawur. Dadi modele ngenten niki ngenten, sret niki ngenten mboten angsal dihubung-hubung ngenten. Nggih ta? Dadi hanya dua lapis sret ngenten tok. Lah niki kula bareng ngenten tok. Baru digotong, diletakkan mriki dipasne bagian kepala niki wau ngenten dadi kira-kira ngenten. Sampun nggih? Setelah niku baru kita dibungkus, dikafani, Pak. Monggo Pak, dikafani, Pak. Pak, nyuwun sewu, Pak. Nggih, monggo. Nggih. Niku setelah dimandikan lak disuceni. Nggih. Jenengan praktekaken bane make wong wedok-wedok. Sing niku lho, mudoni niku lho. Oh, mudoni. Nggih. Nyuwun sewu. Lah niki sebenarnya masalah wudu niku hukumnya adalah sunnah. Cuman karena sudah menjadi adat akhirnya dihukumi wajib. Ngoten tok nah. Lah wudu niki ada dua versi. Satu sebelum dimandikan, artinya untuk tahap awal. Yang kedua setelah selesai mendagikan baru wudu. Niki mboten usah dipermasalahno. Yang penting kita mempunyai adat apik digawe yaitu intinya diwudoni. Tahap awal sret niki niat ingsun nek besok Arab gak usah sok ke Arab-Araben nggih. Gak usah. Niat ingsun mudhoni lillahi ta'ala dadi. Sama tak sakit to Jawa. Lain Arabe nawai
Ditambah niki Pak Nardi ditambahi fardhu lillahi ta'ala. Aja ditambahi Allahu akbar. Biru. Terus mantun ngoten niku baru niku terus pengkelucuran awal saya. Ya toh, pertama wajah. Nyuwun sewu untuk wajah, jawab niki. Iki sampean praktekno, masalah wajah niku sunahe tetep iki dikasih kain yang tipis. Lek biasane model niku ndamel tangan. Nah, niki yang patut diantisipasi kudune ati-ati, ngoten tok. Dadi urusan adab niki, cobi jenenge tak semprot bos ngene ayo. Belum tak gak gelem kan ngoten tok. Asli ngoten. Gak gelem gitu. Ada masalah adab. Dadi ngeten slide. Nah, itu wudu'a bi husnil mayyiti fardhulillahi ta'ala. Mantun wajah otomatis tangan, mantun tangan kanan kiri, terus mantunnya sebuah apa batu roksi, mantun batu roksi, terus udunai nikopin, setelah niku terus rinjet lainnya. Mantun niku diratakan pembasuhan, roto. Iki sing apik tetep boten damel cedok, tetep memakai pancuran. Nyuwun sewu, kayak zaman dulu niku memakai kendi. Ojo ngantek ilang wong biyen krana saiki kendi golekane angel gawe sanyo. Ngoten tok mawon. Selang lho, selang. Insyaallah sing mati ya gak sampai nuntut kok kalih sanyo gak kendi menengae sing mati insyaallah. Nggih ngeten nggih. Mantun mandi sret rata. Lah niki paling ngedusi variannya. Iki di keluar pisan ta? Ya wis tak keluar pisan tak apa-apa. Lah niki masalah kotak, masalah napa jenenge trim kondisional. Yang penting persiapan minimal 2. Satu untuk godhong widoro utawa godhong apa jenenge? Kelor. Yang kedua air bersih. Nah nanti jenengan tambahi banyu sabu, jenengan tambahi banyu kunir utawa jahe umpamane pombo. Yang penting intinya itu 2 kapur baru sekitar 2. Setelah niku baru mangke penggerojokan mantun niki digerojok jenenge kare banyu widoro dengan botol. Oh nggih. Dadi niki sing rada adoh kersane niku mboten terlalu ngoten. Dadi tiyange sinten lebet niku tetep diatur masalah hukum-hukum mau kok diterangno. Niki namung kula praktekno tok ya. Wis mantun boten widoro rata belakang, dadi sing belakangnya untuk sekarang itu mawon gak usah diolak-alik ngeten dhisik. Dadi kira-kira burine kabeh wis rata karo boten widoro baru banyu boten kok kakean banyu sabun. Wis sabun. Lah sabun niki diusahakan untuk saat niki niku tetep memakai sabun cair ben ora kangelan. Mantep tok nggih. Usahakan sabun cair. Mantep cair set diratakan dulu pakai sabun cair, mantep sabun cair rata baru kudune enek sing ngosoki. Nyuwun sewu, masalah urusan damel sarung tangan atau tidak perlu dipermasalahkan. Tidak perlu dimasalahkan. Urusan masalah adab dan tidaknya niku kembali kepada diri kita masing-masing. Ya tetep wong tua lek saged ya gak usah gawe sarung tangan, tetep tangan. Ngoten tok, mana ya? Tidak usah dipermasalahkan. Mantun niku dikosoki nyuwun sewu, yang perlu diperhatikan adalah celah-celah. Lah celah-celah niki kadang lek wong biyen niku kadang niku kuku diketoki, rambut juga diketoki, tapi ini jogone angel. Masalah apa? Kuku rambut kudune didadekno siji, ning gone adah dilumpukno untuk dikubur bareng. Lek dadi kubur untuk dadi oh ya kan jenengan harus jawab. Aku damel jawab lo ya. Wah dadi artinya itu ben kate dikubur. Ngoten nggih. Niku angel jogone. Saged.
Cuman jogone untuk menjaga gak katut kubur niki sing angel. Mulane untuk zaman sekarang niku gak usah diketoki, gak usah dipotong. Ngoten tok nggih. Nah niku untuk celah-celah rambut barang niku kudu dikosoki betul. Kudu dikosoki. Wis selasane wedok-wedok barang iki. Lah masalah kosoki nyuwun sewu damel sikat saged tapi sikat sing alus, ojo sikat jeding. Tuh, tekan lho niki. Gitu. Kadang niku selasane niku bersih. Bersih sing tujuannya apa? Ketika mengudun dan membersihkan semuanya niku sampai ke nggone sela-sela pun bersih kali sabun, kali nganu gitu. Terus baru mungkin terakhir niku adalah air bersih. Wes niki hukumnya dihukumi 1 basuhan gitu. Padahal utamanya tetap 3 kali basuhan. Dan kepingin basuh meneh berarti prosesnya kayak ngeten niku ping 3, ngoten nggih, kandak nggih. Baru niku terus sing terakhir diwudoni. Jadi wudu 1 kali bisa, 2 kali bisa. Wis tak omongne niku hukume sunah ora wajib, tapi awake dhewe melok wong biyen dadi kaya kudu diwudoni. Kandak ngoten nggih. Baru niku terus pengangkatan kadang versi kapur barus. Nek tenggone kitabe memang kudu dicampur karo banyu, tapi sakniki wis gak zamane. Artinya kitabe dicampur karo banyu, tenggone banyu. Biasa tiang-tiang niku disawur nek tenggone. Nyandak kinten nggih. Wis nyandak. Nah, niki malah double tenggone banyune ya dikeki, nek kene dikeki malah luwih apik, lebih wangi. Lah buting urusan jenengan kaparingi minyak apa monggo. Sesuai kekuatan masing-masing. Penyandak nggih. Wis sakniki tak ungkap niki tak balik meneh. Jek niku kan sing lanang. Sakniki sing wedok niku bedane namung jeneng. Lek lanang niki sarung, wedok niku jenenge jarik utawa sewek. Iki lek wedok niku lanang jenenge gak sembur gamis. Wis pokoke beda jeneng ngoten tok lho. Terus dhuwur niki serbat lek wedok kudung. Lah sing bedakno nyuwun sewu tak genano cawet. Lah cawet niki sebenarnya monggo digawe monggo mboten gitu. Monggo mboten wis penak. Lah niki sing rada angel niku cawet. Pemotongan cawet niku tak genah nek bisa. Nah, iki cawete sinten Bu niki Bu? Lah cawet tok ngene iki terus opo terusan? Pak gak praktek lho. Nah, iki ngeten nggih. Niki namung ngeten tok. Enten sing versi niki dipotong. Sing nyonjang. Niki dipotong enten. Bolong masuk ana siji. Seret ngeten nggih. Dipotong enten. Terus makin kotakan itu kudu dipas nih, pas lakangan iki. Jare sikit. Iki tinggal potongan tok. Nyun saya mosok cawet ngene iki. Betul gak usah bermasalah ngoten. Wis terserah sampean gitu. Gitu. Wis matur iki wis ngeten cukup nggih. Baru saat ini praktek dalam pengkafanian mayat. Wis tak kenapa pisang wis. Matur dipegat niki otomatis inti dalam kapas niku bagian bolongan niku enek bolongan wis pokoke bolongan basa Songo niku sing inti Songo. Cuman kalau ditambahin nih gue sela-selanya sikil sembarang kali kelek barang itu tambahan. Intinya Songo apa kok bisa dibuntoni semut dan gak rebu. Nonton. Biasanya ngeten iki keluarga lak wonten sing nderek kasani. Apa air mata bisa
Nah, tak benahno. Masalah wong nangisi sing sampai diharamkan sampai aku ndadekno laknate si mayit itu adalah sampai gero-gero, sampai jabut-jabut rambut ngantek gerimpang-gerimpang. Tapi kalau hanya air mata sekedar memang itu adalah manusiawi, tidak sampai. Kanjeng Nabi ditinggal oleh putrane niku ya tetep nangis, tapi nangisnya wajar, brebes dan tidak sampai betul apa? Artinya itu manusiawi. Jadi saya gak oleh niku sampai gero-gero, sampai nyopun-nyopun jabut-jabut rambut ngantek jejek-jejek koncone, jejek tonggok ngaploki koncone, ngaploki dan niku saya gak oleh. Wis wajarnya wong nangis. Wis nyandang nggih. Wis. Mantun niki baru niki wis sekedar kan mawon nggih sekedar nggih. Klub. Wis. Oke. Terus alon-alon. Mbak, jadi malah menyawan toh. Yes, niki formalitas ngeten nggih. Formalitas. Pun sakniki mulai untuk tahap awal. Tahap awal untuk menapa jenenge pemulasan utawa napa-napa niki terserah. Bagian pikirian, bagian pikirian. Tapi sunai tetap bagian kanan dulu, otomatis bagian mriki. Dieling-eling sing paling dhuwur dhewe ndi? Niki nggih, nyun coba ngerti. Pak, Mbah. Sing kanan sing ndi sih? Oh, iya. Oke, nggih. Monggo bangun mriki, sret. Nah, niki tetep, niki kan hanya contoh. Jadi niki tetep ombo, jadi bisa nutupi blek ngoten lho. Niki kurang ombo niki sian. Kurang ombo. Wis. Lah niki. Nah, wis ngeten tok. Niki kan wis ngeten nggih. Wis niki terus baru yang kedua nih. Niki, wis. Terus sing bawahe sarunge utawa jarike wis niku. Nanti dijunjung-junjung piye to kae. Wis kalem ta. Ono ya juyuk-juyuk ngene lho piye. Mati ya iki. Lah iya. Depan bisa dicekel ya ngono wae lho ya. Sing mbok wis ora duwe narae. Padha gak duwene, Pak. Oh, duwe. Enten nggih. Wis. Bon, langsung sing terakhir nonton mawon nggih. Ngeten dadi kanan kiri ngeten nggih dadi dua. Lah. Betul ta bolongane? Nah, aku tak bagian ku bono pe nggih buri kene mangke. Kene nang kudu dilengkit ngeten ta. Nah, wis paham to nggih. Nah, wis. Boten langsung mawon lanang wedok kaya ngeten niku wau. Bon, ngoten nggih. Baru sing niki sing buri dhewe njaba langsung ae. Nah, niki yang patut diperhatikan ngenten. Soalnya niki pas waktu kaya ngenten niki kadang niku nek sing kendo-kendo. Nek sing kendo-kendo pun satu dhisik. Niki nyuwun sewu. Tarik niki gak oleh di. Wah. Iki jenenge tetep sekedar mawon. Ojo sampai diangkat. Ojo sampai diangkat. Iki jenenge dudu pari. Depan menungso. Pun. Terus seret. Aja gak seneng kesuwen. Selak kudu mulih kok. Oke satu-satu loh nggih. Satu-satu. Wis kanan kiri baru terus mantun ibu terus nah tali niku ojo ditali tali wangsul.
untuk tali niki kondisional. Artinya minimal saged ikuti 3 lapo bagian niki. Tangan niki ben gak ucul. Kok wedok nyuwun sewu, tetep ada yang bagian dhuwur niki. Lapo tujuane? Cek gak hoyak-hoyak. Ikune niku lho. Gimana gak? Nggih. Masih wong mati ya tetep. Nggih, tetep. Wes. Tetep yang utama kayak ngeten niku ben mulyana sing urip. Benake omong iku apa ya? Jenenge iki sing iku lho bener-bener kae lho. Nah, loro lho, apa kacamata ta apa iku? Ah, astagfirullahaladzim, ya jero-jero lah. Iku anu kon nggih. Terus namung niki masalah tali minimal 3. Buat mantun niki terus baru ada pensolatan. Nyuwun sewu, masalah sholat niki tetep jadi wong lanang niki kepala niki imame bagian kepala, wong wedok niku bagian busere utawa bokonge kejenge. Udel ya daten udele niki imam. Nah untuk makmum tetep sunai 3 sap, tetep digawe 3 sap. 3 sap bisa piro? Minimal jamaah 1 sap niku adalah 2 orang. Pamane nek wong 6 ya, pamane wong 7 imam loro. Ngoten nggih. Dadi aja disakret ngenten aja. Nyuwun sewu niki maulid iki malaikat. Wis gak tak dawakne. Wis pokoke intine pokoke saged diiku niki maulid iki malah malaikat. Lho malaikat dipun iki mboten. Iku enek nganune. Wis ngoten tok. 3 nggih. Mantun niku terus baru kita pemberangkatan. Terus masalah pemberangkatan sebenarnya masalah niki mboten pengiring tapi adalah napa jenenge apa Pak? Pengantar. Jadi bahasane mayit itu betul pengiring tapi pengantar. Lek manten pengiring, pengantar iki ngarep tamburi. Pengantar iki ngarep tamburi. Ngarep. Ngeterne iki ngarep tamburi. Ngarep. Ngeterne iku nek ngarep. Cuman itu tidak perlu dipermasalahkan. Ya toh, sing penting enek sing berkewajiban ning ngarep kudu enek urusan masalah mangke, masalah liya-liya penyauran, masalah beras, masalah anu, sing penting jenengan jibuli duwite ben gak hadir. Ngetok ae. Nggih toh? Nyandak nggih? Pun? Sampun nggih? Cekap nggih?